Kaua e whakawā, kia whakawākia koutou, nā, ko te whakawākanga e whakawā ai koutou, koia anō hei whakawākanga mō koutou, ā, ko te mehua e mehua ai koutou, he mehua anō tēnā ki a koutou. Ā, he aha tāu e titiro ki te otaota i roto i te kanohi o tōu teina, te mahara ki te kuruwhā i roto i tāu? Me pēhea rānei tāu kupu ki tōu teina I aua kia kapea atu e ahau te otaota i te kanohi, ā, he kurupae anō tēnā kei roto i tāu, e te tangata tinihanga, mātua kapea e koe te kurupae i tōu kanohi, kātahi koe ka mārama ki te kape i te otaota i roto i te kanohi o tōu teina. Kaua e hoatu te mea tāpu ki ngā kurī, kaua anō e maka koutou peara ki te aroaro o ngā poaka, kei taka Takahia e ō rātou waewae, ā, ka tahuri, ka hae ai i a koutou, inoi, ā, ka hoatu ki a koutou rapua, ā, ka kitea koutou pātōtō, ā, ka uakina ki a koutou. Ka whiwhi hoki te tangata ina inoi, ka kite ina rapu, ka uakina hoki ki te tangata e pātōtō ana, ko tēhea tangata ianei o koutou ina inoi tana tama ki a ia he taro, e hoatu ki a ia he kohatu, a ina rānei he ika e hoatu ki a ia he nakahi, nā ki te mātau koutou te hunga kino ki te hoatu mea papai ki a koutou tamariki, tērā noa ake te homaitanga o ngā mea papai e tō koutou Matua i te rangi ki te hunga e inoi ana ki a ia. Nā, ko ngā mea katoa e pai ai koutou kia meatea e ngā tangata ki a koutou meatea hoki e koutou ki a rātou. Ko tēnei hoki tā te ture me tā ngā poropiti. He tomo mā te kuwaha whaiti, he wharahi hoki te kuwaha, he whānui te ara. E tika ana ki te ngaromanga, he tokomaha e haere ana rā reira, he kuiti hoki te kuwaha, he kikī te ara e tika ana ki te ora, a he tokoiti te hunga e kite, kia tūpato ki ngā poropiti teka e haere nei ki a koutou, he hipi te kākahu kōroto ia he wuruhi kai kino. Māoro atu rātou hua ka mōhiotia ai rātou e koutou, e whakīia rānei te karepe i runga i te tātaramoa, te piki rānei i te tūmātākuru. Waihoki, he ataua ngā hua o te rākau pai, e kino ia ngā hua o te rākau kino. E kore te rākau pai e āhei te hua i te hua kino, e kore anō te rākau kino e hua i te hua ataua. Ko ngā rākau katoa e kore nei e hua i te hua ataua, ka tuaina ki raro. Ka maka ki te ahi, inā, mā ō rātou hua ka mōhiotia ai rātou e koutou. E kore e tomo ki te rangatiratanga o te rangi ngā tangata katoa e mea mai ana ki ahau, E te Ariki, e te Ariki, engari, ia e mea ana i tā toku Matua i te rangi i pai ai. He tokomaha e mea mai ki ahau i taua rā, E te Ariki, e te Ariki, Kīhai koia mātou i poropiti i runga i tōu ingoa, i pai rewera hoki i runga i tōu ingoa, he tini hoki ngā mahi nunui i meatia e mātou i runga i tōu ingoa. Ko reira ahau mea ai ki a rātou, Kāhore rawa ahau i mōhio ki a koutou, mawehe atu i ahau e ngā kaimahi i te tūtū. Nā, ko te tangata e rongo ana ki ēnei kupu āku, E mahi ana hoki, ka whakaritea ahau ki te tangata mahara, i hanga i tona whare ki runga ki te kamaka, ā, ka ua te ua, ka puta ngā waipuke, ka pupuhi ngā hau, te tino akinga ki taua whare. Kīhai hoki i hinga nō te mea i hanga ki runga ki te kamaka. Ā, ko te tangata e rongo ana ki ēnei kupu āku, ā, kāhore e mahi, ka whakaritea ki te tangata whakaarokore i hanga i tona whare ki runga ki te onepū. Nā ka ua te ua, ka puta ngā waipuke, ka pupuhi ngā hau, ā pā ana ki taua whare. Nā kua hinga he rahi anō tōna hinga anga, ā nō ka mutu ēnei kōrero a Ihu ka mīharo te whakaminenga ki tana ako, i rite hoki tana ako i a rātou ki tā te tangata whai mana, kīhai hoki i rite ki tā ngā karaipi. Ano ka heke iho ia i te maunga he rahi te hui i aru i a ia. Na ka haere tetahi repera ka koropiko ki a ia ka mea, E te Ariki, Ki te pai koe ā taea ahau e koe te mea kia mā. Ā ka totoru te ringa o Ihu ka pā ki a ia ka mea e pai ana ahau kia mā koe. Ā mā tonu iho tōna repera. Katahi ka mea a Ihu ki a ia kia mahara kei kōrerotia ki te tangata, erangi haere. Kia kite te tohunga i a koe mauria atu hoki te whakahere i whakaritea e Mohi. He mea whakaatu ki a rātou, ā, nō ka tae a Ihu ki Kaperenauma, ka haere ki a ia tētahi kenetūreo. Ka inoi ki a ia, ka mea, E te Ariki, ko taku pononga kei te whare, e tākuta ana he pārarutiki, e ngaua kinotia ana. Ā, ka mea a Ihu ki a ia, Ka haere ahau ki te whakaora i a ia. Nā, ko te whakahokinga a te Kenetūrio, ko te meatanga e te Ariki, Ehara ahau i te tikanga tangata e haere ake ai koe ki raro i toku tuanui. Engari, kia pua ake koutou kupu, ā, ka ora taku pononga, he tangata hoki ahau e whakahaua ana, heoi anō aku hei whakahaunga māku. Ka mea ahau ki tēnei, Haere, nā, ka haere ia ki tētahi, Haere mai. Ā, ka haere mai ki taku pononga hoki, meatia tēnei, ā, ka meatia e ia. Ā, nō te rongonga o Ihu, ka mīharo, ka mea ki te hunga e aru ana, He pono taku e mea nei ki a koutou, kāhore ahau i kite noa i te whakapono i rite mō tēnei te nui i roto i a Iharaira. Ko taku kupu anō tēnei ki a koutou he tokomaha e haere mai i te rāwhiti, i te hauāuru, āe, noho tahi i a Aperahama, i a Ihaka, i a Hākopa, ki te rangatiratanga o te rangi. Ko ngā tamariki ia o te rangatiratanga ka maka ki te pouri i waho. Ko te wahi tērā o te tangi o te tetea o ngā niho, Nā ka mea a Ihu ki te Kenetūreo, Haere, kia rite ki te whakapono te meatanga ki a koe. Ā, ora ake ana taua pononga i taua wā pū anō. Ā, nō ka tae a Ihu ki te whare o Pita, ka kite ia i tōna hunga waiwahine e takoto mate ana he kirika. Nā ka pā ia ki tōna ringaringa, ā, mutu ake tōna kirika. Ā, ara ake ana ia ki te taka mea mā rātou. Nā i te ahiahi e tokomaha te hunga e nohoia ana i ngā rewera i mauria mai ki a ia. Nā ka peia e tana kupu ngā wairua ki waho, ā, whakaorangia ake e ia te hunga mate katoa. E rite ai tā Ihaiā poropiti i kōrero ai, i mea ai, Nāna i tango ō tātou ngoikore, i waha ō tātou mate. Na i te kitenga o Ihu he rahi te hui e mui ana ki a ia, ka whakahau ia kia whakawhiti ki tawahi. A ka haere tetahi karaipi, ka mea ki a ia, E te Kaiwhakaako, ka aru ahau i a koe ki nga wahi katoa e haere ai koe. A ka mea a Ihu ki a ia, He rua o nga pokiha, he kowhanga o nga manu o te rangi, tena ko te Tama a te tangata kahore ona wahi e takoto ai tona matenga. Ā, i mea tētahi atu o ana ākonga ki a ia, E te Ariki, tukua ahau ki a mātua haere ki te tanu i toku pāpā. Nā, ka mea a Ihu ki a ia, Arumia ahau, ā, waiho mā ngā tupāpaku e tanu ō rātou tupāpaku. Anō ka eke ia ki te kaipuke, ka aru ana ākonga i a ia. Nā, ka tutū te puehu o te moana, ā, ngaro iho te kaipuke i te ngaru. I te moe hoki ia. A ka haere ana akonga, ka whakaara ia ia, ka mea, E te Ariki, whakaorangia tatou ka ngaro tatou. A ka mea ia ki a ratou, He aha ta koutou e wehi i te hunga whakapono iti? Me i reira ka ara i a Riria iho te hau me te moana, a takoto ana he marino nui, a miharo noa nga tangata ka mea, He tangata aha tēnei inā rongo rawa te au me te moana ki a ia. Anō ka whiti ia ki Tarawahi, ki te whenua o ngā Kerekehini. Ka tutaki ki a ia ētahi tangata tokorua e nohoia ana e te rewera e puta ana mai i roto i ngā urupā. He hunga tutu rawa te taea taua ara te haere e te tangata. Nā ka karanga ake rawa ka mea he aha mau ana e Ihu e te tama E te Atua, kua tae mai oti koe ki te whakamamae i a māua i te mea kāhore anō i rite te taima. Nā tērā tētahi kāhu e poaka i tawhiti atu i a rātou e kai ana he tini. Ā, ka inoi ngā rewera ki a ia, ka mea, Ki te pai koe i a mātou. Tukua mātou kia haere ki roto ki te kāhue poaka. Nā ka mea ia ki a rātou, Haere, nā ko tō rātou putanga ki waho, haere ana ki roto ki te kāhue poaka. Nā ko te tino rerenga o rerenga o te kāhue poaka ka tō rā te pare ki te moana, a mate iho ki roto ki te wai. Nā ka whati ngā kaiwhāngai, a haere ana ki te pā, kōrero ana i ngā mea katoa me te meatanga ki te hunga e nohoia ai ngā rewera. Nā puta katoa ana te pā ki waho ki te whakatau i a Ihu, ā, ka kite i a ia, ka tohe kia haere atu ia i ō rātou wāhi. Nā, ka eke ia te kaipuke, ka whiti ki tawahi, ka haere ki tona pā. Nā, ka kawea mai e rātou ki a ia tētahi pararutiki e takoto ana i runga i te moenga. Nō te kitenga o Ihu i tō rātou whakapono ka mea ia ki te pararutiki, E tama, kia maea ka oti au hara te muru. Nā ka mea ētahi o ngā Karīpi ki a rātou anō e kohukohu ana tēnei tangata. Ā, ka kite a Ihu i ō rātou whakaaro, ka mea ia, He aha i kino ai ngā whakaaro o roto o ō koutou ngākau? Ko tēhea o te te mea takoto noa, ko te mea ka oti au hara te muru, ko te mea rānei whakatika haere? Otirā, ki a mātou ai koe he mana muru hara tō te Tama a te tangata i runga i te whenua. Katahi ia ka mea ki te pararutiki, Whakatika, tangohia ake tōu moenga, haere ki tōu whare. Nā, ka whakatika ana ia, haere ana ki tōna whare. Nō te kitenga ia o te hui, ka wehi, ka whakakororia i te Atua. I homai ai tēnei mana ki ngā tangata. A i a Ihu e haere ana i reira ka kite ia i tētahi tangata ko Matiu te ingoa, e noho ana i te wahi tango takoha. Ā, ka mea ki a ia, Arumia ahau, nā, whakatika ana ia, aru ana i a ia. Āe, ā, i a ia e noho ana ki te kai, i roto i te whare. Nā, he tokomaha ngā pūpirikana me ngā tangata hara i haere mai, i noho tahi ki a Ihu rātou ko ana ākonga. Ā, nō te kitenga o ngā Parihi, ka mea ki ana ākonga, He aha tō koutou kaiwhakaako ka kai tahi ai me ngā pūpirikana me ngā tangata hara, Otirā, ka rongo a Ihu, ka mea ki a rātou, Kāhore he aha o ngā tangata ora e meatia ai e te rata engari o te hunga e mate ana. Nā haere, ākona te tikanga o tēnei, ko taku e pai ai ko te tohu tangata hāunga te patunga tāpu. Kīhai hoki ahau i haere mai ki te karanga i te hunga tika engari i te hunga hara kia ripeneta. Me i reira, ka haere mai ki a ia ngā ākonga a Hoani, ka mea, He aha i maha ai ō mātou ko ngā Parihi, noho a ngā pukutanga, ā, kāhore au ākonga e noho puku? Nā ka mea a Ihu ki a rātou, E āhei rānei ngā tamariki o te whare mārena te tangi, i te mea kei a rātou te tāne mārena hou? Nā tērā e tae mai ngā rā e tangohia ai te tāne mārena hou i a rātou. Ā, ko reira noho puku ai rātou. E kore e meatia e te tangata tētahi wāhi o te kahu hou hei pāpaki mō te kahu tawhito. Nō te mea ka riro tētahi wāhi o taua kākahu i te whakakape ā ka nui rawa te pakaru. E kore e ringihia te waina hou ki ngā ipu tawhito. Kei pakaru ngā ipu Ā, ka maringi te waina kore ake ngā ipu, erangi e ringihia ana te waina hou ki ngā ipu hou, ā, ka ora taua rua. I a ia e kōrero ana i ēnei mea ki a rātou, nā, ka haere mai tētahi rangatira, ka koropiko ki a ia, ka mea, Tēnei kua marere taku tamahine, otirā mau e haere ake e whakapā tauringa ki a ia, ā, ka ora. Nā ka whakatika a Ihu rātou ko ana ākonga a aru ana i a ia. Nā ko te haerenga ki muri i a ia o tētahi wahine, 12 ngā tau i mate ai i te pākaruhanga toto. Ā, ka pā ki te taniko o tōna kākāhu i mea hoki i roto i a ia, kia pā kau o te ahau ki tōna kākahu, ka ora ahau. Nā ka tāhure a Ihu ka, ā, ka kite i a ia, ka mea, Ki a Maia, e ko, nā tōu whakapono koe i ora ai. Ā, ora ake te wahine i taua wā anō. Nā i te taenga o Ihu ki te whare o te rangatira. Ka kite i ngā kaiwhakatangi pūtorino, i te huihui hoki e ngangau ana. Ka mea ia ki a rātou, Whakatea, kāhore hoki i mate te kōtiro, erangi e moe ana, a ka taina iho ia e rātou. Heoi, ka oti te huihui te pai ki te waho, ka tomo ia ki roto. Ka mau ki tōna ringa a ara ake ana te kōtiro. A paku ana tēnei roto puta noa i taua whenua. Ā, i a Ihu e haere atu ana i reira, tokorua ngā matapō i aru i a ia. Ka karanga ake, ka mea, E te tama a Rawiri, kia ora, aroā ki a māua. A ka tāpoko ia ki te whare. Ka haere atu ngā matapō ki a ia, nā, ka mea a Ihu ki a rāua, E whakapono ana rānei kōrua e taea tēnei e ahau? Ka mea rāua ki a ia, Āe, e te Ariki. Me i reira ka pā ia ki ō rāua kanohi, ka mea, Kia rite ki tō kōrua whakapono te meatanga ki a kōrua. Nā, kua kite ō rāua kanohi kātahi ka whakatūpato a Ihu i a rāua, ka mea, Kia mahara, kei rangona e te tangata. Ko rāua ia puta atu ki waho a kōrerotia nuitia ana ia puta noa i taua whenua. I a rāua e puta ana ki waho ka kawea mai ki a ia tētahi tangata wahangū e rewera tona. A ka oti te rewera te pai, ka whai reo te wahangū, a miharo ana te mano. Ka mea, kāhore anō i kitea te pēnei i roto i a Iharaira. Otirā, ka mea ngā Parihi, nā te rangatira o ngā rewera, tana painga rewera, nā ka haere rea Ihu ngā pā katoa me ngā kāinga. A ka ako i roto i o ratou whare karakia. Ka kauwhau i te rongopai o te rangatiratanga me te whakaora i te tini o nga mate, i te tini o nga turorotanga o te iwi. A, no tona kitenga i nga mano ka toko ake tona ngakau aroha ki a ratou. E māuiui ana hoki ratou e marara ake ana me te me he hipi, he parakore, Katahi ia ka mea ki ana ākonga, E nui te kotinga ko ngā kaimahi ia he ruarua. Na inoi atu ki te Ariki nana te kotinga kia tonoa e ia he kaimahi ki tana kotinga.